Мел волу стагига салам дала мега боху. Цхьа а шеко яц, и салам дӀа а оьцуш хьолехь валахь. Дала мегар ду. Цо делча, хьаэцар тӀехь ду. Цхьаволчун хӀун моьтту аьлча, и мел хилча, и боьха моьтту, цуьнан Дела ца веза а моьтту, цуьнан шен элча ца веза а моьтту, цуьнан шен къам ца деза а моьтту, цуьнан шен дин ца деза а моьтту. А, и бакъ дац. Пайхамар заман чохь цхьа стаг хилла, хьимар бохуш, кличка йолуш. Хьимар боху ду аьлча, вир боху ду. Хьимар боху, вир. Хьимар боху, вир боху ду. Нахаца вир олуш хилла. Кхин дера аша ма ала аьлла хӀума дац цунах вир. Цуьнан кхин новкъа хуьлуш ца хилла шех аьлча иза. Мел хаза хилча тера ду-кх цунна. Вир аьлча. И мел чӀогӀа забаре хилла хьуна аьлча, Дела элча вийлавеш хилла цо. Цхьацца хӀумаш дуьйцуш. Цо хӀун деш хилла аьлча, базар а оьдий. Оцу базарахь дуьйна мозий, даьттий дуй, иза а оьций, пайхамарна дахьаш вогӀуш хилла. Ша вахана, базар вахана, хьуна эца а эцна дуьйна, лерина хьо дага а веана, хьуна диъна ша вогӀуш. ТӀедиллина дахьаш хилла цо. ТӀаккха уьш дуьйна, а накъост ахча хьан ца ло аьлча, пайхамар волчу хьабалуш хилла цо. ХӀокхунна хьадаккха волуш хилла. Цунна дӀаделла ша. Ша цунна дӀаделла, кхунна хьадаккха волуш хилла. Вела а лой, дӀалуш хилла кхетий. Хилла. Оццул чӀогӀа дуьйна, пайхамар дуьйна, хӀо цунах самукъадоккхуш стаг ву-кх иза. Ну, молуш хилла-кх. Законно йохуш хилла. ЦӀа мала а мел хьаваьлла хилла. ГӀажмаш тоьхна, шолгӀа а вайна, иштта масийттаза молуш цо, юха кара а вогӀу хьавалуш, юха наказать веш хилла-кх. ТӀаккха цхьаммо аьлла-кх: «Вай Делан неӀалт хила хьуна, ма дукха хуьлу хьо кхуза хьан», — аьлла цо, неӀалт а олуш, и аьлла-кх цуьнга. Делан элчанна и хезна, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь Делан элчано аьлларг дац? ЧӀогӀа ма ду-кх и. Аша цунна кхин неӀалт ма алалаш аьлла-кх. Оцу накъостана. Оцунах ма кхета со, цунна неӀалт ма ала алар. Ну, цо тӀаьхьа тӀе аьлларг дац Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и вообще чӀогӀа ду-кх. «إنه يحب الله ورسوله». Цуьнан шен Дела а веза, цуьнан шен элча а веза аьлла-кх цо. Цундела и мел валахь, цуьнга салам дала деза, и хьаэцаш хьолехь валахь. Единственный цхьа хӀума ду, цо делла салам ахь хьа ца эцча, и меттахӀоттуш валахь, иштта наказать ван мегар ду боху Ӏеламнаха.